cette mer toujours déserte où nos yeux vains s'égaraient dans l'ennui des solitudes mornes. Le navire, aux clameurs des conques et des cornes, fleurit avec l'aurore éclatante. Et tu vas, apportant le parfum des terres étrangères, le reflet des soleils morts parmi tes cheveux, et pour lui le cœur lassé, grave et dédaigneux, l'enchantement de quelques heures plus légères. Trop de désirs déchus, d'espoirs abusés, hante notre mémoire et sanglote en elle. Nous n'avons pas tendu vers ta chair fraternelle nos lèvres de longtemps déprises des baisers. Mais les heures passées douces comme la soie, en vêtements tramés de soleil et de nuit, danseuse au collier d'or qui fulgure et s'enfuit, amante triste et grave en marche vers la joie. Et vous qui regardiez des astres abolis, visage inquiet ivre du vieux mensonge, aux faces de stupeur, d'extase et de songe, sur qui l'ombre clémente est tombée à longs plis. Puis la dernière, et ce fut toi-même, incliné, à la poupe et semant des roses dans le soir, afin que la galère et le sillage noir s'illustrassent encore d'une pourpre fanée, et que la sombre mer sourit à nos yeux vains.